Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja hono gazar ot en hóbor loi házir óiyi, onora fúni faribá né, hoi no faribá, beci hótora Israel or torfóttu aijja hámla goijjé. Endilla hámla goijjé bái, onora só. Ye hámla goijjé mazé bóle bái, ekkán eskulor uore hámla goijjé, onora yar bade riport aibó de not hoiyum, onora só riport iyan ammá cúru goron. 36 zon loti manúic sirif furiyóre mori giyé bóle bái. 36 zon. Sirif furonor zoriya oin dóri giyé goi. Ila oin dóronor zoriya 36 zon loti mori giyé goi bái. Oin amma furi furiyóre, furi furi furiyóre, ekku hámlar moijjé oin dóri giyé goi. Oin dóra amma furi furi 36 zon loti manúic mori giyé goi bái. Te bái, onora riport ekkán aiyé de, onora aró cúndor gorí buzíba bái. Israel or torfóttu hámla goijjé ekkán eskulor uore. Eskulor iyan hámla gorónor zoriya endilla 50 zon loti manúic mara giyé, e 50 zonor bútore 36 zon furonor zoriya mori giyé. E mori bade bái, ar zun asé, 30 zon bade 20 zon loti zun asé, 30 zon loti endilla furiyóre mara giyé, ar endilla, ar 20 endilla 50 zon más zun asé, un endilla hámlar zoriya mara giyé. Ar endilla beca beci manúic gáil óiye Israel or torfóttu ekkán zagar mazé ettór hámla goilló de bái na. Ekkán zagar mazé ekku fúañti 36 zon manúic furi giyé goi, sáf gorí ar bái furi zoli mori giyé goi. Ar 20 zon loti manúic illa, te afujja mara giyé bomor hámlar zoriya. Endilla aró beca beci manúic gáil óiye hoiyóre hoiyé bái. Israel or torfóttu aijja beci dhoóñr hámla goijjé bái Gazar mazé. Te bái sirif ín no, Israel or torfóttu arekkán zagar mazé hámla goijjé, ziyán Khan Yunis hoiyóre asé zaga iyan mazé hámla goijjé, hámla gorónor zoriya bóle air strike gorónor zoriya direct ekkán góror target gorí hámla goijjé, target gorónor zoriya bóle ekku góror no zon fuain mara giyé bái, no zon ekku góror fuain mara giyé. Te bái zibá ki zamai asé, zamai yó beca beci hámlar zoriya gáil óiye, gáil ónor zoriya ze ki asé Al Nasr ziyán hospital asé, iyanor mazé ehón beca beci mani moron morom endilla ki gorér mani endilla asé mani basi asé morom morom óiye. No zon fuain kintu sáf gorí mara giyé Israel or hámlar zoriya bái. Foila 50 zon, beca beci manúic gáil óiye, 50 zon mara giyé, er bútore 36 zon furi giyé bái. Israel or torfóttu eskulor uore hámla goijjé bái, ehón taráttu gór bari nai. UN or eskul zin asé bái, inor mazé goli bekkún táikke de direct UN or eskulor uore hámla goijjé bái, onora báfi só na. UN or eskulor uore Israel hámla goijjé, ekku hámlar mazé zodi bái 50 zon manúic mara giyé de, ekkore oin dóri 30 zon manúic furi giyé de bái, 36 zon. Onora ín bade Israel or torfóttu Khan Yunis or mazé hámla gorónor zoriya ek góror no zon fuain mara giyé bái. Zamai zibá asé beca beci gáil óiye gorí zibá bou asé íbar torfóttu boyan diyé. Yar bade bái totally report óilde Israel or torfóttu officially totally report óilde bái onora só 53,939 zon loti manúic officially mara giyé bái, officially. Zin muúntu mora lac faiyé, ín óilde officially mara giyé dun bái. Hodún manúic tuai no far, mori giyé de, ín óilde report ibár mazé no lo. Ar hodún manúic kidnap gorí gorí Israel or torfóttu loi zai bar mikká mari félaiye, ín ó list ibár mazé nai. Endilla list ibár mazé furafur detail kidnap gorí mari félaiye, jeolot moijjé, ín zeto dhoilla moijjé bái, ín bekkún zodi ei list ibár mazé fon goré dóile bái lakor uore Folostinor Gazar manúic mara giyé de yián bái sóiyi. Kintu bái officially honnán zibá lac tuai muúntu goni faijjé, endilla asé de hozon, endilla onora report ot dekódde 53,939 zon officially. Ar gún unofficially lakor uore manúic mara giyé bái. Ín onora zibá lombor dekóra, íba barat asé bái. Tinor mazé 100, 200, 100, 200 manúic barat asé bái. Israel or torfóttu barat asé. Kintu sára to Arob dec ókkol ín bái no dekér. Dekí bade aci foijjonto sai táki bái, keéngori bodla gorí fare, beci sinta lage bái. Te bái fuijjé de onora, onora to buzí no fare keéngori fuijjé, onora dekó, ere só sóbi iyanor mazé uggwá fua, onora só, ere hottú matá loi dehá zar bái. Fua ibá furi giyé, endilla sóbi mazé, video mazé uiththé de fua ibá. Ibá video ibá asé furus sáb, video ibá añí no dahái de bái, onora video ibá añí sai download gorí tuli tuli mon accíl bái. Hálot, YouTube or hálot dekí, endilla comment guideline mari bóli añí no tuli, kintu onora sóbi sai buzí faro bái, ur fua dekkó no bái, ar endilla beca beci, ibá só, endilla ar beca beci bái, só bekkún total gorí 36 zon fuain, endilla fuain no bekkún manúic só fuain, endilla miliyóre 36 zon furi giyé bái, Israel hámlar zoriya. Tobe endilla hámla goré de ín dekí óre endilla bout decor mazé, alak alak decor mazé endilla dhobar ókkol de asé, endilla hás gorí endilla Germany mazé zin endilla dhobar ókkol der endilla, Germany zin hátiyar ókkol beci, ín héla public ókkol dhobar de diyan olla bóli public ókkolor bái Germany police e hondilla gorí zulum goré, hondilla gorí sensor onora video gán só. Hallo, das ist doch kein Gepäck! Das ist doch kein Gepäckstück! Was soll denn das? Mein Gott, was das? Diese Frau ist women in Germany! Toi bái, Israelor torfóttu onora uggwá video diyum, Israelor torfóttu, Israel IDF zin asé bái, ehón Gaza mazé hondilla gorí operation ókkol solar, hondilla gorí zulum barai félaiye. Onora zibá video dekím, operation solale onora buzí faribá, théng só bekkín só hátiyar só direct meçi bái gole goi de bái. Illa gorí ore ekkore mani ekkore tolottú fare uottú fare illa musuri bái, beca beci zulum ókkol gorí. Onora video só operation solade bái. Hás gorí illa gorí operation solai kiyá no faitto bái. Hás gorí Turkiye zodi engorí hátiyar de dóile Israilore, Palestinor Gazar maincóre maribálla buli ore, toi engorí operation solaile ki óiye? Toi bái, onora video gán só, Israel IDF e operation solade Gazar mazé endilla. Buijjó né bái, onora só zeéngorí farer zurmi loi só dóri ore, buijjó né, lora sora faile mottor hamla goríbolla buli fura fur toiyari gorí, endilla gorí ore operation ókkol solaibolla buli abar Israel fous ókkol zin asé meçi bái direct Gazar bútore already goli ore ehón hamla ókkol solar de endilla dahá zar bái. Toi bái, endilla aró uggwá video deháiyum onora, zibá West Bank or mazé bái Israelor torfóttu endilla raid ókkol goré, zulum ókkol goríbolla goler goi de inore media ókkolottu video, media ókkole video goré de yíanolla buli Israelor zin IDF ókkol asé, endilla media ókkolore bái perecani ókkol gorér, beca beci tarare video goittó no der bái. Ocánti gorér tará media ókkol, tará zulum ó gorér, fura duniyare deháito no der bái, media ókkolore mari félar zulum gorér, endilla ocánti gorér bái. Onora video West Bank or mazé endilla media ókkolore endilla video goittó no der, endilla IDF ókkolottu ocánti gorér de video só bái. يلا، يلا، في البيت، يلا، يلا، يلا. من هذا المكان في المنطقة هنا حتى هذه اللحظة. خلاص، أوكي، خلاص. نحن هون. خلاص، يلا. وين؟ وين؟ يلا، تعيش توا تمام، معلومة علينا. أوكي، نحن هون، هون. تعيش توا. يعني كما تشاهد الآن، يعني. Toi bái, ekkán kúcir hóbor aiccé, muúntu yían óilde hóbor gán sóiyi óile kúcir hóbor endilla óilde bái. Donald Trump or torfóttu bóle bái, endilla aiyér de thaim or mazé endilla, endilla mani Sky News, Sky edde endilla Arob endilla media ókkol endilla dawa goijjé de. Donald Trump or torfóttu aiyér de thaim or mazé, mani aiyér de din or mazé, kessú din or mazé Donald Trump or torfóttu ceasefire or elan gorí fare, en hoiyóre hoiyé bái. Ceasefire or elan gorí fare Gaza mazé. Mani jong bon goríbar elan gorí fare, en hoiyóre hoiyé bái. Yían ódde óile to cúkuriya óibo bái, Gazar halot hondilla óibo, ta Donald Trump e goríbo hoiyé de bái. Toi bái, iín dola dola cúor ókkol, iínore bái biccác keén gorí zaiba? Ze dola cúore hátiyar beser, Israelore hamla goríbolla, maribólla, e dola cúore zodi hotá ekkán hoó de óile yíanore biccác gorí no fariba bái. Kintu tura gorí gorá forot de hondilla óibo. Endilla uggwá president, uggwá Amerikar president óiye, se faite saile fare de jinis yían. Tolla bóli, endilla goille beca beci bála óibo, onora dua goró, zehóne Gaza loi Israelore ceasefire ói zaile mottor, endilla Gazar manúic ókkolore endilla zilla zulum ókkol goré Israel Netanyahu, sumuk háçiyóre bái. Kintu bái, Israelor mazé beci manúic ókkole iínore bilkul no sá bái. Gaza mazé hamla gorér iínore endilla cótkara 50 percent ottu aró beci manúice bilkul no sá. Iín sirif ziba Netanyahu asé bái, íte nizor kurusire basaibólla bóli, prime minister or zagar mazé táki faribólla bóli ei jong ibáre soladde. Nizor decór manúice no sár, beca beci IDF ókkol zin asé bái, IDF ókkolore leader ókkolore bodoli félar. Kiyólla IDF ókkol leader ókkole hoóde ei jong ibár mazé añárar honó faida nai, jong ibá añára goille bála no óibo. En hoile mottor IDF or leader ibáre, endilla commander ibáre bodoli féla bái. Air Force or commander hoóde Air Force or commander bodoli féla bái. MP ókkole hoóde MP ibá ki gorí féla, félai di féla bái. Endilla gorí endilla Netanyahu endilla goddari gorí lorai ibáre soladde bái. Te Amerikar torfóttu beca beci mana goijjé, endilla fura duniyai ehón Netanyahure mana gorí baade yó, kintu honikka manai no fare de kiyólla. Íte hoi fare, íte ehón zodi lorai bon goille mottor prime minister yián ki yián kurusi asé, yián zaibo goi, yián zaile mottor tattú ehón ziyolot zagói foribo. Tar uore beca beci case ókkol asé, Israelor bútoror case. Etolla bóli íte lorai ibáre ekkán ekkán bahana diyóre lorai mumikka solat asé foijjonto asé. Sar mottón solaibolla bóli fura furi kucíc gorér. Tóbe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, kúcir hóbor yiáno ódde óile eri bái. Tóbe zeén Airland asé, Airlandor torfóttu hoiyé dé, Israeloré dómki diyé dé, hás gorí dé. Eilla Airlandor zeén parliament asé bái, parliamentor mazé eén eggúa bil aníbo, bil aníbo mani, eénlla eggúa bil aníbo, zibár mazé hotá táibo dé, Israelor eénlla ki gorá, códori gorá ziín asé, iínoré bilkúl ki gorá, bon gorí de félaibo, en hoiyóre bái, eén eggúa bil aníbo. Toi bil íbar mazé MP ókkol zuún asé, MP ókkole, bec MP ókkole zodi hoódde óile thík asé, fáisala yián bála. En hoódde óile bec MP ókkole Israelor ziín ki ókkol asé bái, códori ókkol asé, business ókkol asé, sáf gorí Airland hoó dec yiáne ban gorí dibo, en gorí hoiyé bái. Report yiánor mazé arekkán hotá hoiyé dé yián óile bái, Europe decór mazé, Europe dec ókkolor bútore bái, ei hotá yián, yián step ibá, endilla foóila bar, endilla ór en hoiyóre hoiyé bái. Mani Europe dec ókkolor bútore honó dece endilla hotá no hoó, asóle no hoiyó goré. Mani direct parliamentor mazé bil tuliyóre Israelor ziín códori ókkol goré, iínoré sáf gorí ban gorí dibálla bóli hotá hoódde óile bái, Airlande yián ekkán dhoóñr step Israelolla bóli, ar dhoóñr ekkán jhatka. Yián Israelor ekkán dómki. Yián sóiyi sóiyi goillé fare bái. Yián gorédde óile Israelor ekkán dhoóñr guná óibo. Toi endilla Arob endilla ziín ki asé bái, aijja Arob dec ókkol hoilla gorí códori gorí asé onora. Toi Airland zodi hotá hoiyé mani bái, beci dhoóñr no né, ekkán honó musolman dece hoiyé né, sairá to Arob dece asé de hoiyé né, iínor hotá hoilá Turkiya 5 lombor mazé no bái, Israelor hátiyar besar mazé 5 lombor no né. Toi bái keéngorí musolman decóre biccác goríba? Toi bái Airland hoóde ziyán asé, toi Airlandor zibá ki asé, zimmadar asé, zibá Prime Minister asé, íbar torfóttu endilla ekkán hotá hoór mani beci dhoóñr hotá bái. Taile parliamentor mazé bil tuliyóre Israelor business gorá bondó gorí dibálla bóli bil fas ódde óile bái, Israelor bil íba, mesal tullé de bil íba zodi fas ódde óile, Israelor endilla Airland hoó dec ókkol zodi códori ókkol business ókkol asé, sáf gorí bondó no bái. Toi onora báfo, aijja kafer dec ókkol ói baade endilla hotá hoi farer, no goillé bái mukóttu hoiyé de yiánor mazé házar házar cúkuriya gorá foribó. Aijja sairá to musolman dec ókkol ziíne códori gorédde asé, billion million tiyar códori Amerika loi Israele gorédde, tará dec ókkole iín hoiyé né hotá. Tará honó kucíc goijjé né Israelore iínor dómki dibálla bóli, iín bon goittó bóli, toi aijja zong iín bon óito. Tará códori gorédde, tará sáñt diya, iínor zoriya Israelor torfóttu bol óiye, bolor zoriya Gazar mazé bol iín uçár. Toi bái, házir ekkán sobse dhoóñr report óilde ahérottún zibá ki asé bái, endilla Pakistan Prime Minister asé, íbar torfóttu hoiyé dé endilla international community ókkol ziín asé, nizam mari táikke dé asé, ziín Folostinor issue mazé ki ói táikke, ziín Israele Folostin ókkolor uore genocide gorér. Kintu ziín dhoóñr dhoóñr community ókkol asé, international, UN asé, ICC, ICJ, endilla dhoóñr dhoóñr aró ki ókkol asé, Geneva asé, UN. Endilla insáfolla bóli ham goré dé manúic, endilla ki ókkol asé, dhoóñr dhoóñr group ókkol asé, international community ókkol asé, tará torfóttu bái aijja Israele gorédde yiánolla bóli tará torfóttu honó kessú fáisala gorí no farer. Buli bái nizam mari táikke en hoiyóre hoiyé. Toi mane aijja saitó bóli, oinno dece goittó bóli, oinno honókkán dece goittó bóli, fura duniyai sibiyóre dec yiánor mazé honókkán kessú ki goittó bái, goittó. Kintu aijja sirif Amerika de Europe decór ki de yiánolla bóliyóre support de Israel hoó de yián, Amerika de ar Europe dec loi gom de yiánolla bóli no aijja bái. E honókkán mamala fáisala gorí no faredde. Aijja bái e dec iín manúic mari félaiye, e dec iín aijja ki óito ya, oinno ekkán area, Asia thaikot yáte Afrika thaikor mazé óito, honókkán dec óito, aijja dec yiánoré, buijjó né, Europe dec de Amerika mili dec yiánoré mili de kuri félaito bái. Buijjó né? Edduggún manúic mari félaiye, genocide case, ehón UN ot tuliyóre, ehón bill pass gorai, ehón fundor wan Korean dece hamla goitto dec yiánor uore. Zendilla Saddam Hussein nuclear asé bóli hoiyóre, genocide case de, nuclear case ot bazai bái, ekkuwar 53 howan dec ekkuwar fúañti hamla gorí bái, dóngco gorí loi de, misá case aibbe. Toi bái, sóiyi endilla live dahá zadde fura duniyait. Bontu, endilla óile hondilla gorí foribo hon lage bái. Toi onora só, internet UN ot fáisala goijjé de no bái, Saddam Hussein ki goríbolla, dec Irakor uore hamla goríbolla. Toi bái, Israelor uore hamla goríbolla bóli, Israelor uore honókkán jinis kessú gorí no farer bái. Sirif Amerika de ar Europe dec ókkololla bóli kessú gorí no farer bái. Ziín dhoóñr dhoóñr community ókkol asé na, aijja nizam mari táikke en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onora video gán share goríba ar channel ore support goríyóre, endilla subscribe gorí zaiba, video gán share gorí support goríba, bec kom óile comment ot hoi aiba. Toi bái, hás goríyóre Iran de Israel babote news asé, uggwá bái comment goijjé. Toi bái, toi onno ziyán comment goijjé yián bála. Toi bái, Iran de Israel babote cancel óiye hoiyé, endilla Israel torfóttu fura fut toiyari gorí félaiye hoiyóre, endilla report ot hoiyé, kintu Iran torfóttu fura fut toiyar asé hoiyóre hoiyé, endilla Iran torfóttu endilla giyé de háille bade yar agor video mai onora hoiyí. Toi fura fut domki ókkol aicó foijjonto diyat asé, mani fura fut deri no óite juab dibo hoiyóre hoiyé. Kintu Amerikaye fissá zaibolla bóli kucíc goijjé, Iran kintu Amerikare berai félaiye. Bái, onora háilla ibar yar agor dinor video gán onora zai saiyo, zetará Iranor babote, Israel babote zainto sá. Tobe Iranor torfóttu hoiyé dé mani tuáñra duni dec goilla asó, mani tuáñra añárar uore ze hámla goríbo gorók, kintu añár de juab mazé Israel o Amerika duni zonor uore hámla goijjum añí. Enkori Iranor torfóttu Amerikare berai dóijje. Tobe aijjar hóbor óilde eddúr, tobe añárar video share gorí, subscribe gorí channel ot.